Hi, family members khan. Aji bi sob manu bhal thakibo moi biswas ase. Aji toh bishi khushi din, bishi ashirbad din ekta ase. Yate ami khan logote amar bhai, tai Mon village ase. Aro moi jon bhal pra eneka relation, moi jon bhal pra china jana bi nohoi. Hoile bi first time te moi jon ekbar log kurise, second time tai ahi kena moi logote apuni laga pratana bi ekta lobo aro bosti pra ki ki saman olop anise, etu bi moi ke tai ekla khas shanti nai. Eneka moi logote bhag kurina khabole karne amar laga brother. Tai sabi, suku duita nai, dunia laga pohor nidikhe. Hoile bi iman dur pra ami logote log kuribole tai Bolingri te thake. Bolingri Assam side pra moi logot Notun Bosti te log kuribole karne ahise. Etu karne apuni aha time te apuni laga testimony olop kobi koa time te tai thik ase. Eneka moka pa karne Isor ke thanks ase koi kena iman khushi pra tai accept kura karne tai ke bi thanks. Etia moi naam sam bi moi etia hudi bole ase. Aro tai laga kahani ami khan ekta duita hunibo aro tai gana ekta kuri dibo. Family khan morom kurina tai laga life karne hodai time pratana te yad kuribi de koi kena etu bi janai dia ase. Aro tai bi tai laga channel bi khuli kena ase. Moi description te link kuri dibo. Tate sai kena sob manu pra sai dibi de koina etu bi janai dia ase. Okay. Brother, apunar laga naam ki asile? Moi la naam tu Kholang ase. Kholang yate Dimapur te ketia ahise? Moi Dimapur te 2011 pa thaka ase. Apunar laga suku tu etu jonam time pra ase na keneka ase? Jonam time te ba tu nohoi. Hoile bi Isor pra moi ke 3 years hoa piche te moi la suku tu ena kuri dise. Tenhole apunar etu suku bia hoa piche te apuni ke eku bi bhabona ahe na nahe? Etia moi bhabna kura la tu moi suku bia hoa piche te Isor ke bia pabole bi eku kam nai, etu pa moi kina hoina Isor ke janibo etu rasta he bichari ase. Praise the Lord, hunise na Christian manu khan? Tenhole etia apunar laga talented, apuni gana bi bhal kore na. To etu sob tu Isor laga asis ase. Apunar gospel gana tu bishi kuribo lage de. Konyak khan ekla nohoi, whole North East, whole India manu khan apunar laga gospel gana sai kena bishi manu ke learn kuribo, bishi manu repent hobo koina etu bi janai dia ase. Etu para apuni laga short life testimony ekta kobole, hunibole mon ase. Apuni kiman class te purise aru kenika kenika thakise, ama baba kote ase, kokai bhai kote ase, etu olop apuni morom para olop koi dibo. Okay, viewers khan, enia, like, aji moi kokai logote aha tu ekdam, like, khushi pai kena tai la prayer bi lobole karne ena ahise. To ena hoa time te tai pa moi ke ena testimony olop koi dibi koa karne moi aji tate ahina ase. To moi la testimony tu koile, moi tu koile 3 years te pa ena agi te moi tai pa hoda time te koa nisina moi la 3 years hoa piche te moi ena suku bia hoi jaise. To suku bia hoa la tu moi la ama baba khan tu bosti te thake. Moi la ama baba khan bosti te thakile bi manu nisina moi la ama baba tu thun manu ase, ena la type tu nohoi. Hoile bi moi la opinion ba moi la bhabna ba sob jaga te birai ase, etu tu moi Isor la morom pai birabole pare ase koina moi apni khan koi di ase. Aru etu piche te moi nisina dukh napa kire Nagaland te thaka Naga Christian khan, apni khan ke moi ekta request kuribo mon ase, morom kuri na moi nisina dukh nohoa kire Isor ke jani lobi, Isor la osor te ahi lobi de koina moi apni khan ke etu bi request kuri ase. Aru moi nisina suku bia hoina thaka khan chinta nokuribi, Isor para moikhan ke ki talent dina ase, etu bi moikhan use kuribole try kuribo de koina etu bi apni khan ke, moi nisina thaka manu khan ke bi moi etu bi koi di ase. Aro moi kobo mon ja tu moi tu koile tu school te etu Notun Bosti Aokhel te moi pura manu ase. Moi Mon village la ase, kitu koa nisina. To school puri na thaka la tu school etia tu napura hoise moi. To moi tu koile tu school puri na 2011 ba thaki na etia etu tak pongchi ase. Hoile bi etia tu moi aro school napuri na sir ba moikhan la sir la piche kuri na thaki ase. Tai ba ki kuribo koi etu kuri na bohi ase de koina moi apni khan ke koi di ase. Aro moi ke morom kuri na pray te help kuri dibi na short pa moi apni khan ke etu koi di ase. Thank you. Sob manu hunise, family members khan. Konoba manu tu biswas nikuribo pare, hoile bi brother, apnar laga suku tu family members khan ke ekbar dikhai dibi. Sabi, eneka ase. Tai eki pra nadikhi, line, light off on etu bi nadikhi de. Hoile bi tai ekta stick pra loi kena birai thaki ase. Tai etu stick pra loi kena berai, etu ketia rasta te loi kena etu para chui kena berabo, tai ke lagibole laga sign thakile vibrate ahe. Etu camera ase koi ase yate. Vibrate ahe. Aro nala te kinar kinar te pathor khan ki ki thakile bi apuni ke lagibole ase koa time te tai laga body te vibrate ahi ase koise. Etu karne etu lathi tu bishi important ase. Etu karne etia amar brother para koa nishina ami khan Naga manu khan thing, hat, suku thik thaka time te bi Isor kam kuribole para nai. Hoile bi tai laga talented ami khan aji bi gana ekta hunibo, Nagamese para kuribole ase tai. Etu karne tai laga gana huni kena ami khan asis pabo. Aro tai ki koi ase sob ami khan acha thik ase koi kena lobo de koina tai karne hodai din prarthana de kuri dibo. Etia tai Dimapur te thaki ase, hodai din tai khan karne yad kuribo koina etu janai di ase. Etia tai laga gana ekta hunibo de, family members khan. Okay, family members khan, etu gana huni na sob manu ke blessing pabo de koina moi etu bi koi di ase. Etu andhera dunia te moi janam hoise. Etu sundor dunia tu dikhibole napare. Sadi pai thaka chehra bi dikha nai. Moi ne bi dui din rati kunai etu dunia te. Etu andhera dunia te moi ekla hi hoise. Sapna ekta nisna. Aru moi ketia bi nakande. Oh, Isu para moi ke etu hi dise. Moi janam kura ama baba khan ke ekbar moi suku para dikhibo le mon jai. Hoile bi moi tai khan ke dikhibo ekdin surgo te. Etu hi moi laga biswas prarthana ekta ase. Etu andhera dunia te moi ekla hi hoise. Sapna ekta nisna. Aru moi ketia bi nakande. Oh, Isu para moi ke etu hi dise. Oh, Isu para moi ke etu hi dise. Thank you. God bless you all. Wow! God bless you, God bless you, God bless you. Thank you, thank you.